Pua-puang nene, permainan tradisional Bugis. Iyewe cule-culewe, iyanaritu cule-cule riolo, iya mabiasa nafegau tomatoae sibawai anakna untuk sifacaddio-rio. Mabiasa ko tudang-tudang takkajenne maccule-cule sibawa anakna. Biasa tu nolli'ni anakna, maina pua-puang nenekki. Pekkui carana? Pakkue. Pua-puang nene uno, rekko ri fasa, fasa tattoro-toro, liakku ulu bale, ulu bale massafi. Biasa mappakkaro. Nah, iye cule-culewe nasaba perkembangan zaman, mammulani mabiasa mega teddeng. Agami pappammekkona anana'e makkukkue? HP, gadget. Mammulani iyaro cule-cule teddeng, taccedde-taccedde teddeng. De nissengngi maga sumange'na ro mappake. Penre'ni ana'e akkoro ajeta, nappa tatongka mappake. Akkelo-kelongengngi. Makessing toha, masumange' toha pappeneddingnge maccule-cule sibawa wijae. Naikia sebagai generasi muda, sebagai idi makkukkue, masih taisseng mofi ero cule-culewe, taerai wijatta, taera anatta, ajjana na HP matteru. Saba magai engka matoha tu sumange'na ko idi langsung maccule-cule sibawa wijae. Idi langsung sifacaddio-rio sibawa wijae. Ajjana nato sibuk sibawa urusatta masing-masing, luangkan waktu kita untuk keluarga, untuk anatta, nasaba niga tona tu ko tennia idi.